Phinéas, pardon de ne pas avoir reconnu plus tôt. J'aurais dû pourtant. Ton nom est loin d'être connu parmi nous. Myrrine l'a sans cesse à la bouche. Il y mord comme dans un beau fruit juteux. C'est vrai. Si c'est vrai. Mais Myrrine ne fait plus un geste depuis son accident, ça. Elle a eu un accident. Je ne savais pas. Un accident terrible. Elle a fait une chute mortelle un soir où elle montait la garde. N'est-ce pas? Vous étiez avec elle, je crois. Quoi? Ah, oui, gros accident. Très gros accident. Elle est tombée juste là. Oh, Dieu ma Myrrine, où est-elle? Sa suivante, nous l'avons transportée dans le temple de la déesse. Sa suivante l'a soignée des jours. Parfois, dans son délire. Le délire? Si elle délire, elle se roule par terre, elle crie, elle hurle, elle grimpe presque sur les murs. Nous sommes même obligés de l'attacher. Parfois, dans son délire, elle dit ton nom. Elle murmure, ah, si. Phinéas! Sikinéas! Sikinéas, c'était là. Quel bonheur cela serait. Puis, elle s'évanouit. Cela me déchire le cœur d'entendre ce petit filet de voix. Elle ne pourra bientôt plus parler du tout, la pauvre. Ah, quel malheur! Ah, surtout que nous ne pouvons te laisser la voir. Laisse-moi entrer, je t'en supplie. Laisse-moi voir ma femme. J'ai pataugé dans les marais pendant 2 jours pour venir jusqu'ici. Quoi? Vous riez quand Myrrine se meurt? Mais non, je me meurs. Ah, Je suis en parfaite santé. Myrrine! Tu ne voudrais pas qu'elle se prenne la tête. J'ai si peur. Tu peux te relever. Tu es parfaitement ridicule dans cette position, on dirait un chien. Tu es dans son os. Pourquoi cette femme m'a-t-elle dit que j'étais mourant? Cette femme, comme tu dis, s'appelle Lysistrata. Tu as dû entendre parler d'elle. Et c'est moi qui lui ai demandé de te dire que j'étais mourant. Je n'avais pas envie de te voir. Tu n'as rien à faire ici, alors retire-toi. Myrrine, descends! Je t'en supplie. C'est un jour de supplication. J'ai envie de te serrer dans les bras. Je veux faire l'amour avec toi. Ma vie est vide depuis que tu es parti. Je suis triste. Je me languis. Le désir me dévore. Je n'en peux plus. Il dit qu'il avait tout préparé ça d'avant. Ce n'est pas l'imagination qui l'étouffe. Tu es ridicule. La maison est à l'abandon sans toi. Les mains n'ont plus de goût. Oh, le désir me ronge. Je n'en peux plus. Crois-tu que le désir ne me ronge pas moi aussi? Pourtant, je ne me traîne pas par terre comme tu le fais. C'est dégradant. Tremperai à tes pieds si je le fais. Mais descends, ne serait-ce que 5 minutes. C'est dégoûtant. Tellement grotesque, il mériterait une bonne leçon, le singe. Lysistrata, me permets-tu de descendre auprès de mon pauvre époux qui se tord de poussière? J'ai tellement pitié, je me dois de consoler, c'est mon devoir. Va, bonne Myrrine, fais ton devoir d'épouse. Fais-le bien. Ça y est, je l'ai. Elle va venir. Cela m'a toujours servi de jouer les désespérés. Strata, tu ne penses pas, c'est indécent. C'est cette pauvre femme qui ne se part pas. Taisez-vous, hurle boucher. Ah, Oh, Myrrine. Non, ne me touche pas tout de suite. Attends encore un peu que je te regarde. Comme tu es beau. Tu es pâle. Ce sont mes longues nuits d'insomnie, mon amour. Pauvre amour. Si tu savais comme j'ai souffert, tire à mes bras. Je suis à toi. Mais cependant, je veux m'assurer d'une chose. Tout ce que tu voudras, ma beauté. Tout ce que tu voudras. Pour la pépinasse, si je me donne à toi. Mais j'ai déjà voté mon cœur. Les pourparlers entre les villes vont bon train. Le bougre. menteur. Il est d'aussi mauvaise foi que moi. J'espère qu'il ne tombera pas dans le piège. Eh bien, soit, mon ami. Si tu as déjà voté pour la paix, je suis à toi. Pour la classe. Vas-y, ici. Tout le monde va tout mon endroit plus discret, bien. Tu ne peux pas voir ça. Viens ici. Là, mon chéri, personne ne nous connaît. Myrrine, enfin. Non, attends. Le sol est encore froid ici. Je vais nous chercher une paillasse. Je n'ai pas besoin de paillasse, mon ami. Mais moi, j'en aurais besoin d'une. Kinéas, mon ami, tu es non seulement futé, tu es génial. Myrrine, donne-moi des vite. Voilà la paillasse, mon trésor. Nous serons plus à notre aise. Tiens, couche-toi vite. Adieu, j'oubliais. Une natte. Il me faudrait une natte. Cette paillasse n'est pas trop piquante. Quelle douceur. Comme un véritable lit.
Couche-toi, je me déshabille. Mais mon chéri, tu n'as pas d'oreiller. Je n'en ai pas besoin, je n'ai pas besoin d'oreiller. Mais pense à moi, pense à ma pauvre tête. Ah, la joie d'être un époux qui attend sa petite femme. Tu es de plus en plus étincelante, ma belle-mère. Je sais. Appuie. Je détache pas ça, tu. Mais souviens-toi de ce que tu m'as promis au sujet de la guerre. Tiendras-tu parole? Voteras-tu? Je voterai. L'imbécile, il ne va pas voter. Mais mon chéri, tu n'as pas de couverture. Tu vas prendre froid, je reviens tout de suite. Qu'importe les couvertures, c'est toi que je veux. Sans en crainte, tout à l'heure tu verras. Cette tablesse me fera mourir sous ces couvertures. Je suis déjà de désir. Prends mon manteau, tu seras plus désirable. Bien mon chéri que je te couvre. Là, es-tu bien? Et ce mérial, mon ce que ce sera tout à l'heure. Je veux crever de chaleur, ma chatte. Je veux crever de chaleur. Veux-tu que je te parfume? Non, de grâce, pas Si, c'est tellement plus agréable. Je vais te prendre d'huile aromatique, tu te souviens? Comme tu veux, ma déesse. Oui, c'est touchant, tu verras. Mon chéri, découvre-toi un peu que je te frotte. Encore, plus bas. Oh, Dieu, quelle jouissance. Je l'ai fait. Il y a des femmes imbéciles. Dieu d'amour. Regarde-moi bien, imbécile. Et dis-toi que mon siège sera aussi long que celui de l'acropole. Garde cette position. Et nous rirons de toi, Dieu de l'acropole. Rentre tout de suite dans ta forteresse de malheur. Allons va, sauve-toi, cache-toi, chienne galeuse. Tu attendras désormais enfin l'heure bienheureuse où je consentirai à te consacrer un quart d'heure. L'heure bienheureuse, c'est toi qui le dis. Entendez-vous ces belles paroles, mes amis? L'heure bienheureuse. Eh bien, veux-tu que je te dise? Nos nuits d'amour n'ont jamais été que de grotesques bêtises. Oui, de grotesques bêtises, des nuits en vomir, des nuits immondes, des nuits de sacrifice. Je n'ai jamais rien fait d'autre que me sacrifier pour te donner des fils. Les nuits d'ivresse, Kinas, tu peux te les garder. C'est des nuits où on aura envie de dormir. Sans réjouissance. Que vienne le jour où les femmes seront maudites, que vienne le jour où les hommes seront plus forts que les femmes, que vienne le jour où l'horrible Aphrodite cessera de faire verser toutes ses larmes, non pas des larmes de désespoir, hélas, mais des larmes de rage, des larmes d'impuissance. Il faut que tu songes à te venger, Kinéas. Il faut que tu prouves ta force, que tu fasses éclater ta puissance. Vous osez rire, vous osez rire. Ah, je